Pamiarsa, Hari Desa Nasional nyabran tanggal 15 Januari, kapikelingin antuk parikrama nandur jagung miwah pedes ring alas Kota Singaraja. Parikrama inucap matetujon nincapang ketahanan pangan ring tingkat desa, taler nyokong swasembada pangan ring sajebag Kabupaten Buleleng. Pakeling Hari Desa Nasional ring Kabupaten Buleleng warsane puniki kaaptiang dados galah nincapang ketahanan pangan miwah pawangunan sané nglantur manut prioritas nasional. Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Buleleng Gede Melandrat nguningayang, sora tetanduran sané katandur minakadi jagung, arumba miwah pedes sané dangan mentik ring Buleleng. Jagung arumba sané sampun prasida kalimbakang ring wewidangan Desa Gerokgak, katarka prasida mupus sawatara setiman rahina. Indik pedes muatang galah kantos 70 rahina. Wau prasida mupu. Parikrama inucap boya wantah nyokong program swasembada pangan, taler nincapang produktivitas lahan antuk pola tumpang sari. Antuk nandur pedes ring selagan jagung kaaptiang asilnyane prasida becik, taler mabuat majeng para petani. Dengan luasan 35 are sebagai simbolis, tetapi kita akan kembangkan menjadi 1 hektar. Nah, sehingga kalau kita dengan jarak tanam 40 dalam barisan, terus antar barisan 60, kita bisa hitung jumlah benih per lubang itu dua sampai tiga. Dan jenis ini adalah jenis yang sudah keluar atau sertifikat hijaunya. Saya kira kita tidak butuh banyak benih dalam 1 hektarnya, ya. Antuk panincapan produksi komoditas lokal, parikrama inucap kaaptiang prasida ngawinang Kabupaten Buleleng dados imba tur tetuladan sajeroning widang pertanian. Satios punika, parikrama inucap anut ring program nasional sajeroning mastikayang kawentenan pangan majeng krama. Yasri Yuli, Bali TV.